Үҙен иң яҡшыһы тип һанай, хәҙер беләбеҙ инде. Ә юҡ, Иҙел бында бит. Мин синең турала уйлайым. Так. Ҡаршы алығыҙ, һеҙҙең алдығыҙҙа сығыш яһаясаҡ, уның менән әлегә ҡулға ҡул тотоношоп һау һорашырға ярамай, әйтеп тора армиянан ҡайтҡан Нияз Абдуллин! Һуңғы йылдарҙа Башҡортостандың матурлыҡтарын һатып бөтөп баралар. Шуға ҡурҡам әле, мине лә тиҙҙән һатырҙар микән? Һеҙҙең алдығыҙҙа Нияз Абдуллин, сәләм! Мин тулҡынланам, сөнки яңыраҡ диңгеҙҙән сыҡтым. Ну как диңгеҙҙән? Болотанан. Балтика болото түгел, менә ошо диван болото. Анда ҡараһаң, баҡаларын да күрергә була. Марсель хатта Шрекка охшап китә. Бүгенге прожарка тәмле була, сөнки бар э, текә повар, бар ана кастет якы май, бар яшелсәләр һәм ябык булһа ла кәзә ите. Ул егет яңыраҡ кәләш алырға барып, тағы берҙе бейә етәләп ҡайтты. Марсель Мөхәммәтьянов! Мин белмәйем, Марсель постельдә ниндәй кеше икәнен. Әмма күҙ алдына килтерегеҙ, урманда болан өҫтөнә бүрәнә ҡолаған. Салават Заманов, Салават Шамсутдинов һәм Юлияның хужаһы Венер Файзуллин. Венер менән беҙ бер офиста эшләйбеҙ һәм уға гел дә техничкалар жаловаться итә. Венер, пожалуйста, ултырып һөймә әле, ҡыйыш ебәрәм. Венерҙың кәләше яңыраҡ теннисҡа яҙылды, сөнки өйөндә берәү ҙә аһылдатмай. Венер конченый дип сәламнәрен еткерәләр Бөрйәндән Фәйзуллинда. Иделбай Касҡынов бында. Алҡыштар әйҙәгеҙ уға, йәш егет, тырыша, эшләй. Э, Идел тураһында шаяртыу юҡ, сөнки Марсель әйткәйне, сәхнәгә сығып говно дип һөйләп тормайым инде. Э, Яңыраҡ Идел менән һөйләшеп ултырғанда ул миңа шундай яуап ҡайтарҙы. Э, Минең ҡыҙым юҡ, миңә егеттәр оҡшай дип. Хотя мин һора, хотя мин һорағайным, хәлдәр нисек дип. Ул егеттең битен күпләр өсөн 15 маскала әҙ. Илсур Шахма. Көйөргәҙелә автодромда конус ролен Илсурҙың эйәге үтәй. Так, артабан китәбеҙ. Ул һылыуҡайҙы пилорамда ағас бысып йөрөгәндә табып алдым. Заһиҙә Мусина. Так, һәр егеттәргә кәңәш. Әгәр дә Заһиҙә һеҙгә бирһен өсөн, һеҙгә минимум тере булыр кәрәк. Ә максимум бер шаурма. Заһидәнең матурлыгын күргәс, күргәс, Айгөл әйткән, мин дә ничава икән дип. Так, артабан дәвам итәбез. Азамат Нүктәруның тере күләгәһе Альгиз Абдрахманов. Так, Альгиз банан ашар алдынан ғәҙәте буйынса төкөрөп ала. Бөгөнгө прожарка хата, хата кеүек. Йәмһеҙ булһа ла ҡыҙҙар кәрәк тип Айгөлдө саҡырҙыҡ. Хата, тусовка. Ну, миңә непонятно тигән. Нормальный кешеләр башына э, кепка кия. Ә ул терпе тиреһен, Иршат Ибраһимов. Киләһе шаяртыу Иршат аңлаһын өсөн русса була. Сөнки Иршат, беҙ бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ, милләте буйынса ошибка природы. Так, Иршат похож на человека, которому во время секса может позвонить жена. И спросить, Иршат, ты дома? Сделай нам ужин, мы заканчиваем. Тавыҡбаштар фекере буйынса хәтәр йырсы, һәйкәлдәрҙең кумиры булған бейеүсе, бөтөн Башҡортостанды һелкеткән, әммә кәләшен һаман да һелкетә алмаған Алтынай Вәлитова! Әгәр ҙә Алтынай Вәлитов ҡыҙ булып тыуһа, социаль выплаталарын натурой бирер ине. Так, Алтынай Вәлитовтың секстағы яратҡан позаһы на голове. Так, бер шундай история бар инде. Алтынай 4 йәшлек сағында аҡ егетте янып барған өйҙән ҡотҡара, әйе бит? Шундай бер история бар. Ну, тем, Ысын булған хәл, әйе. Тем самым ул доказал то, что беда не приходит одна. Алтынай Вәлитовны барып еттем. Могу, могу еще берҙе. Ну, могу тотлоғоп. Алтынай 4 йәш сағында. Ну, могу еще берҙе, давай. А, рәхмәт. Это ты про свое выступление, да? Так, Алтынай Вәлитов менән Моргенштерндың битен ҡушһаң, арт квадрат килеп сыға. Так, Алтынай менән Алһыу етәләшеп китеп барғанда, әбейҙәр әйтә, лесбиянкалар инде әллә тип. Алтынай кешеләргә бер ҡасан да матур итеп фак күрһәтә алмай, сөнки ул ҡурҡаҡ. Алтынай үҙен бөйөк бер дансер тип һанай, тик беҙ уны беләбеҙ Жет клубындағы стриптизерша кеүек. Хәҙер, Шул тиклем һәйбәт башланың. Ну, башҡорттар гел шулай. Ну, заманында мин дә тоже сәйрән һәйбәт башлағайным, хәҙер как бы. Так, һин рэпер булараҡ хәҙер бер шиғыр менән тамамлағым килә. Бар Өфөлә текә рэпер, исеме Алишер. Һин дә текә, тик әлегә һинең исемең ауыҙыңа ал кишер. Рәхмәт! Нияз, Нияз, көт, Нияз, менә һиңә сәскәләр әле ебәрҙеләр. Шаярта, миңә түгел инде, атаҡ, мин шаяртыуҙан тыңлаған.